Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Al-Sunnah. Kali ini kita akan bahas tentang interaksi dengan makhluk halus, yaitu tanda-tanda makhluk halus ya, 46 ini, yaitu suara dan kejadian aneh. Seperti gemericik air ya, gemericik air dalam kamar mandi, suara gaduh aneh dari dalam lemari tempat menyimpan keris ya. Kita bahas satu-satu dulu ya. Ketek ini juga teman-teman pasti sering mengalami ya teman-teman ya. Misalkan teman-teman lagi sendiri, seperti ada yang buka pintu ya, seperti ada air orang mandi ya, terus juga lantainya itu basah, seperti ada telapak orang, bekas orang mandi, seperti itu adalah tanda-tanda ya, tanda-tanda hadirnya makhluk halus. Suara gaduh aneh dalam lemari tempat menyimpan keris atau pusaka apapun, bisa ake, bisa keris, bisa tumbak dan sebagainya. Ini juga tanda-tanda bahwasannya mereka itu ada ya, mendiami pusaka tersebut. Kadang juga pernah ya, saya itu adik saya ini dikasih temen ya, temen ngaji ya di masjid itu. Nah, tiba-tiba dikasih dulu ya. Ake ini ya tidak pernah saya bawa. Pada saat saya pindah ke Pasuruan itu ada di sana gitu. Padahal ake itu saya taruh di Malang. Setelah itu di Pasuruan kan rumah ini saya bongkar ya. Saya bangun, saya bongkar. Sudah nggak tahu keberadaannya hilang atau kemana. Akhirnya saya pulang ke Malang ya. Rumah di Pasuruan saya kontrakan, pulang ke Malang. Ake itu tiba-tiba ada. Nah ini kan aneh tapi nyata. Sama dengan keris ya, keris saya juga seperti itu. Keris saya dulu itu pada saat nenek saya meninggal ya, ini kan keris mulai kecil ya, saya suka gitu loh, nggak tahu kainnya dulu waktu itu saya suka. Itu hilang pada saat nenek saya meninggal, itu hilang, sudah lama wis. Saya tinggal di Pasuruan kurang lebih 10 tahunan, sudah ndak urus ya keris itu. Tiba-tiba ibu saya ngasih keris itu gitu loh, nggak tahu gitu loh dari mana, padahal sudah hilang, sudah ndak ada di kamarnya, ndak ada, tiba-tiba ada gitu. Ini kan juga aneh tapi nyata. Itulah kalau pusaka itu seperti itu ya. Pusaka itu mencari tuannya ya teman-teman ya, cocok-cocokan ya. Jadi tidak usah dicari, tapi kalau memang jodoh itu pasti akan cocok. Misalkan teman-teman 5 bersaudara, orang tua teman-teman punya satu keris, kalau pusaka katakanlah tombak, keris atau ake, itu pasti memilih di antara saudara teman-teman nah, yang sefrekuensi, yang sevibrasi, yang cocok dengan kodam dari keris tersebut ya. Jadi jangan dikultuskan ya, kita ada kodam gitu terus mempengaruhi hidup kita ya. Kalau kita mengkultuskan ya jelas akan mempengaruhi. Terus di ruqyah katakanlah yang nggak di Trans 7 gitu, atau di mana itu di ruqyah hilang, tidak bisa seperti itu teman-teman. Mau pusakanya dihancurkan ya tidak bisa hilang. Kenapa seperti itu ya? Ya karena mereka itu sifatnya kan energi ya. Habis di ruqyah ya, katakan habis di ruqyah ya, Anda klik lagi gitu dengan kodam tersebut, datang lagi teman-teman. Jadi datangnya itu tidak pakai menit ya, sepersekian detik
apalagi kalau itu sudah klik ya, sudah klik dengan Anda ya. Suara-suara gaduh ini menunjukkan ya eksistensi mereka. Misalnya ada yang sesaji kopi, dupa, minyak telon, kembang telon, kembang telon ya. Semua kan punya kesenangan ya, kesenangan masing-masing. Apakah itu syirik? Gak usah bicara syirik ya. Syirik itu letaknya di hati ya. Kita mempelajari seperti ini kan tujuannya juga mengesahkan Tuhan gitu ya. Kita tujuannya mengesahkan Tuhan ya. Jadi teman-teman ya, suara gaduh aneh dalam tempat pusaka itu juga menandakan eksistensi mereka. Perabotan yang berpindah tempat dengan sendirinya ya. Ada kan teman-teman seperti ini? Pasti ada. Benturan keras seperti bom meledak di pintu rumah dan Anda sendiri yang mendengar. Ini juga pernah saya alami ya. Jadi biasanya kalau teman-teman ya melakukan amalan pagar gaib ya, pembentengan ya, hal ini akan terjadi ya. Misalkan rumah teman-teman pagari dengan wirid sakron atau izin bargi atau dengan yasin fadilah, otomatis akan ada benturan seperti ini, akan wujud ya, dua seperti ini. Hanya teman-teman aja yang dengar, yang lain enggak. Nah ini menunjukkan ya eksistensi mereka. Meledak seperti ini benturan antara negatif dengan positif. Anda yang positif, nah mereka yang kirim negatif. Suara genting ya, atau genting itu seperti dilempar kerikil ya, atau pasir, atau juga benturan seperti bom juga bisa meledak gitu. Jadi teman-teman ini bisa mewaspadai ya, apabila ada gejala-gejala seperti ini ya, khususnya yang awam teman-teman ya. Kalau yang sudah terbiasa dengan olah batin ya, wirid, puasa, sudah terbiasa ya dengan hal-hal semacam ini ya. Jadi sebenarnya mereka itu ingin menunjukkan kepada kita melalui suara-suara yang tersebut. Satu itu, bisa juga melalui suara-suara tersebut ingin mengintimidasi kita ya. Jadi banyak faktor dan kita melihat dari sudut pandang mana, kita harus bicara ya. Demikian teman-teman, biar tidak panjang lebar, kita sambung lagi di part selanjutnya terkait dengan interaksi makhluk halus atau makhluk gaib, sehingga teman-teman dalam melangkah dalam kehidupan ini bisa berhati-hati dan bisa bersifat bijaksana ya. Kita sama makhluknya Tuhan dan saling menghormati. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.